Visit Edo TV. Good day, my people for house o, and people wey dey watch us dem, our viewers. Today we dey New Benin Market and we dey for the street wey dem dey call Okundaye Street. We dey in the midst of market people, people wey dey sell their wares, people dey go about their businesses. And the tori today, we know say this week na Easter week already. And we know say preparations dey go on for markets, for homes concerning this Easter. And we also know say during celebration period like this, the prices dey increase. Things wey you dey buy cheap before dey add price. So we dey go now go ask some market people how their price be for this Easter period and preparations wey dem dey make concerning the Easter celebration. Come make we go together. Good afternoon. You know say this week na Easter week. So first of all, tell us how market be this period. Market now, garri now, 22,000 for bag. No dey let person buy. Like tomatoes now, we dey buy am 50,000. Things now e too dear, hungry dey well well. Everywhere Nigeria e sweet. I too hear. So to see money to buy food, hungry dey. Make dem pray, make Nigeria better, make e good. Make e come down. Na that one you want. Preparation for this Easter, how you dey prepare to celebrate your Easter? Dey prepare. Market, abi you go do dey house dey celebrate? I go come market now, come see find wetin I go eat now. Sell, me I cook for my children now. But things too dear o, make Nigeria no, Nigeria get as e be now. Everybody dey cry, things too dear. Make dem talk put, make Nigeria good. Thank you. How your preparation for this Easter dey go? Wetin be your preparation for this Easter? You go dey house, abi you go go out, abi you go, how you dey prepare for your Easter? Just tell us. I believe Christ is the reason for the season now. So if we are celebrating Easter, this is the time to reach out to the poor. In fact, this is the time to show love. It's a time of charity. This is time to demonstrate the real Christ-like. So that is what we will do. So wetin be your own personal plans to show this love and demonstrate the love to people this Easter period? My own plan is that as God help me, so the little I have, I will share to the need, to the poor, to the widow, most especially the needy around me. So this is time for them to show love, to let them know this is why Christ came for us. He came to die for us for the sake of love, to reconcile us. So we have to show love. Thank you very much, sir. Good afternoon, ma. Mama, abeg, how market this Easter period? Market dey, but market dey dull, no money. Dem dey complain say money no dey. Na im be the issue. Customers no dey like that. No, no customers, dem no dey buy, dem no dey even dey buy. Na so e be. And this week na Easter week already. Not. Your price of this thing go increase because of the Easter celebration, abi na still normal price? The distributors increase some prices, so the thing come make the market get as e be. And all these things so wey we dey sell so, people dey like to buy o, but no money. If they go bank, they say bank no pay. Because of that, nobody wey dey even gree buy. We also know say this Easter period na period to show love because Christ na the reason for this season. So wetin be your own personal plans for Easter? You go come market, abi you go dey house celebrate? I go come market now till on the Saturday. On Sunday, we go dey house cook now. Only thing wey we dey beg government be say make dem bring money come out. Make dem still pay salaries, because some people now dey complain say dem no pay salary. We know dem no dey see money take buy something. Na im be the issue. For market, abeg, tell us how the price be for your own side. The price dear now, the price too cost. Cost pass the way e be before. Yes na, well well. This one don dey on since, abi na because of this Easter week celebration na make am be like that? No, e dey on since, no be Easter cause am. Yes. So you know say this Easter period na period to show love personally because Christ die for us and he resurrect. So wetin be your plans for this Easter? How you want to celebrate your own? Ah, celebrate am well na. Go church, we go church now. Normal. We go church, we go cook, we eat. Yes. So other people nko, you know? Other people wey be say still dey in need, we still give them. You still share, give them. Yes, share, yes. My plan for Easter be say make God revive this nation. Make e let good rain fall upon Nigeria. Make things change. Make this hardship comot for ground wey we dey face, especially this money crisis. Make God touch our government. Make e come do am soft for us. Message wey I get for other people concerning this Easter, make we look as Christ take die for us. Make we hold God strong. Make we follow Christ at all time. Nothing God no dey fit dey do. Na him be the master of every situation wey know about us and wetin we dey go through. As una dey hear the tori since from different people wey dey talk about this Easter, even some of them wey get issue, like that woman wey just talk about her own personal issue. These na some of the things wey dey happen for our country and our state, and even for Benin here. Many people don talk say, ah, no matter how e be, still celebrate Easter because you dey alive. Some other person say money no dey, dem no know whether dem go celebrate. If dem see money, dem go do. We still dey ask more people how e be. How e be for your own side too? Make we go. We dey front of some of the business people and we see starch wey dem dey call usi. See garri for my other side. People dey do their business dey go. This other side, pepper, green pepper, red pepper, even meat dey down that other side. So we go still ask some of these traders how market dey go, how the Easter preparation dey go for their side, and how the prices be too for this Easter period and even before this time. Make we ask this woman wey dey our side so. Na the garri wey e tear, na we dey talk. Make dem do am, make the garri make e come down, the garri too dear. So all those village people, make dem carry garri come down, make we fit dey, the price too much, make dem low the price. Na how your preparation for Easter dey go? If we dey look God now, na no money now. Wetin we wan take do? As something dey there, we no see money take buy something take do the Easter. So anyhow we start, we do am, we manage am. Yes, go celebrate am na so. Iga igi agangan. I said thing diga, thing riga yi. Eni ya, iya. See 500 naira starch o. Everything don dear. Everything don gone. So this one na this Easter period, abi e don dey happen before now? E don dey happen. Ah, na Buhari. So okay, mama, how your preparation for this Easter week dey go? Easter. This, you dey celebrate this Easter, abi? We go celebrate am because we well. I go celebrate am. Wetin be your personal plan for the Easter? How you wan take share? How you wan take show love? No, no say na God na God we dey celebrate, so we go celebrate am fine, well, well. God go bring money make we take celebrate am. No market to that place. No, I go chop for house. Go dey house, abi? Okay now. How market? Tell us how you dey sell am, how the price dey be. Pepper and oshobo. It's a bag of oshobo, 25,000. Before, we bought it 10,000, 8,000. But now it's 25. Pepper, 40,000, 35,000 for a bag. This small, small one now is 25,000 for small bag. So things is too cost. We don't have money to buy it. So. And then e dey affect the market. No customer. We just sit down here. The thing wey me believe is this money wey never circulate, na it cause the problem. So you have to people to help us come out for this problem wey we dey so. The advice I get, we have to beg the government that they should help us. All this scarcity of money, they should bring it out for us to use. People like to buy the market, but there's no money to buy it. So they should help us come out of the money. Since morning and the money, I say, no even reach 10,000. No matter how we see the market, no matter how prices of things be, make we still know say as long as say life dey, hope dey, and as long as say we get hope, everything go better. And I believe say the prices of things wey we dey complain about and the issues wey we get go come resolve later. We still dey ask people how this matter dey go, how their preparation for Easter dey go, how prices be, and how the money issue be with them. Come make we ask more people. Good afternoon. Mama, how market? We thank God o. How your trade, how the business, how price We thank God o, something too dear o. Something too dear, my sister. The money, e no dey let us buy o, e too dear. Money no dey. Wetin be say cause this price wahala now? Na money matter na. Na this our money matter na cause am. Something too dear. Money no dey. Money no dey. More our money wey dem first hide. Before dem say we no dey use old money. Small time dem carry am come out. Dem say we dey use the old money. The old money sef, you never see salary, you never see dey ground. If you see queue for bank, no be here. Me no fit go bank as I dey here, so I dey tell you. I no dey fit go bank. Who wan still buy something for my hand, dem say transfer. I wan do transfer. Who wan buy 15 naira, dem say dem wan do transfer. I say no, because na village market I dey go. When I dey go, all those say dem no dey collect. Abeg, our government, make dem help us. Mama, we know say this week na Easter week. Yes. How your preparation dey go for this Easter? We thank God, we dey alive. We thank God for that one, and God go do am. We know say God go do am. Make our government make help us. Make money dey, make money sara, make we see money take popori. So you get any personal plan for your celebration for the Easter? Ah, e dey o, we get plan o. Me and my children, my husband, my children, we go go popori. Yes o. The market, the thing hard o. Dem say no money, no money. I no even feel whether dem wan do Easter o. Maybe na for next week na we dey feel am, but for now, now we never feel anything say we wan do Easter. Me no come know o, because we never dey experience anything like Easter as before that time wey everywhere go dey busy. No. Yeah, na here be our house na, because every morning na we take dey come here. We go come here every day morning, every day morning. Here we dey stay pass house. Good evening, ma. Customer, good evening o. Good evening. Abeg, how market dey go? How the meat price be? No market o, the meat price over high. E over high, e no dey let us sell again. As you can see now, you see everything for ground. And the way you dey buy from where you dey buy don cost pass. Cost well well, cost of transport, road no good, dem say na im cause am. Abeg, na you dey buy, how the market, the price wey she tell you for meat wey you wan buy, how e be? The price is very high. Very high. Price is very high. No naira to worsen the thing. No cash, naira crunch. The little money we can have access to is not even enough to buy things in the market. It's not enough. They said the old one, we should start using the old one. Even the old one we didn't see. But still at that, we don't have access to enough of it. We are still trying to manage. They should roll out the old naira notes. Let's have it to use, just like it was before. Thank you. My people, we don interview people for market o. We don ask them how price of things be, and some of them don lay their complaints as e dey affect us. And we dey beg government for make dem help us for our issues. And we know say this one chook mouth put, this one chook mouth put, they go hear us and things go better for our country. No forget say na your ogbonge people Visit Edo na im dey bring this program come your way. And no forget too, make you follow us for Facebook at Visit Edo. Also subscribe to our channel for YouTube, Visit Edo. No also forget say our office dey for number 39, Sokponba Road by Arosa Junction, Benin City. You fit also call us for the numbers wey dey your screen. Please o, abeg, reach out to us for our comment section. Make we know wetin you think about this story and the matter wey dey go on. My name na Rona Bay and I dey report from Visit Edo TV. Visit Edo TV.